en lo profundo del bosque, donde la piedra mágica solía brillar, un gran problema comenzó cuando esta fue robada. Au plus profond de la forêt, là où la pierre magique brillait autrefois, un grand problème a commencé lorsque celle-ci a été volée. La desaparición de la piedra llenó el bosque de sombras y oscuridad. La disparition de la pierre a plongé la forêt dans l'ombre et l'obscurité. Amarilla, la monstruo de la felicidad, notó este cambio pero siguió sonriendo, esperando lo mejor. Jaune, le monstre du bonheur, a remarqué ce changement mais a continué de sourire, espérant le meilleur. Azul, el monstruo de la pena, sintió el aire más pesado, una tristeza lo rodeaba. Bleu, le monstre de la tristesse, a senti l'air devenir plus lourd, une tristesse étrange l'entourait. Roja, la criatura del amor, observó cómo el afecto se desvanecía, dejándola confundida. Rouge, la créature de l'amour, a observé comment l'affection s'estompa, la laissant perplexe. Naranja, el espíritu de la sorpresa, vio que las sorpresas diarias empezaban a faltar, lo que lo inquietaba. Orange, l'esprit de la surprise, a constaté que les surprises quotidiennes commençaient à manquer, ce qui l'inquiétait. Entonces, Gris, el sabio del pueblo, compartió la mala noticia: la piedra mágica había sido robada. Ensuite, Gris, le sage du village, a partagé la mauvaise nouvelle: la pierre magique avait été volée. La aldea se reunió. Tras una larga charla, decidieron que era momento de buscar soluciones. Le village s'est réuni, après de longues discussions, a décidé qu'il était temps de chercher des solutions. Se propuso que cada rincón del bosque debía ser explorado, pero sabían que no sería fácil. Il a été proposé d'explorer chaque coin de la forêt, mais ils savaient que cela ne serait pas facile. Entonces, entre murmullos y miradas de esperanza, eligieron a 4 valientes para esta gran misión. Eligieron a Feliz, apenado, enamorado, sorprendido. Alors, parmi les murmures et les regards d'espoir, ils ont choisi 4 courageux pour cette grande mission. Ils ont choisi heureux, affligé, amoureux, surpris. Los elegidos, feliz, apenado, enamorado y sorprendido, se adentraron en el bosque, unidos por la misión de encontrar la piedra mágica. Les élus, heureux, affligés, amoureux et surpris, se sont aventurés dans la forêt, unis par la mission de retrouver la pierre magique. La búsqueda los llevó a una zona sombría, donde descubrieron a una gata, la ladrona de la piedra. Leur quête les a conduits dans une zone sombre, où ils ont découvert une chatte, la voleuse de la pierre. Al comprender el impacto negativo de su acción en el bosque, la gata, motivada por su fascinación con el resplandor de la piedra mágica, se sintió profundamente arrepentida. Comprenant l'impact négatif de son acte sur la forêt, la chatte, motivée par sa fascination pour l'éclat de la pierre magique, a ressenti un profond regret. Su afición por coleccionar objetos brillantes la había llevado a tomar la piedra sin medir las consecuencias. Son penchant pour collectionner des objets brillants l'avait poussé à prendre la pierre sans mesurer les conséquences. Sin embargo, al ver las sombras y la tristeza que su hurto había causado, decidió actuar correctamente. Cependant, en voyant les ombres et la tristesse causées par son vol, elle a décidé d'agir correctement. Devolvió la piedra a los héroes, mostrando su remordimiento y su deseo de enmendar el error. Con la magia de la piedra restaurada, el bosque recobró su esplendor, llenándose de luz y color. Elle a rendu la pierre au héros, montrant son remords et son désir de réparer son erreur. Avec la magie de la pierre restaurée, la forêt a retrouvé sa splendeur, se remplissant de lumière et de couleurs. Los habitantes del bosque celebraron con alegría este acto de bondad y redención, acogiendo a la gata como una protectora del bosque, quien desde ese momento juró velar por el bienestar de su hogar y de todos sus seres. Les habitants de la forêt ont célébré avec joie cet acte de bonté et de rédemption, accueillant la chatte comme une protectrice de la forêt, qui a depuis lors juré de veiller au bien-être de son foyer et de tous ses habitants.